Jenis tanaman obat herbal untuk kesehatan ayam peliharaan kita. Obat herbal merupakan suatu tanaman yang memiliki manfaat yang baik untuk tubuh, terutama pada tubuh manusia. Tidak hanya pada tubuh manusia saja, tetapi tanaman herbal ini dapat digunakan untuk hewan, terutama pada jenis unggas atau ayam. Tanaman ini tentunya dapat menjadi jamu yang memiliki manfaat untuk tubuh dan juga lingkungannya. Tetapi ada kalanya dalam penggunaan obat herbal ini tidak boleh sembarangan. Harus mengerti tentang dosis pembuatan, proses pembuatan, dan jenis tanaman obat yang digunakan. Apa saja manfaat obat herbal untuk ayam ternak kita? Baiklah, beberapa peternak di Indonesia banyak yang memanfaatkan ramuan obat herbal ini untuk mengobati ayam yang sakit. Karena pengobatan ini dipercaya dapat memberi efek yang baik dan proses penyembuhan pun relatif lebih cepat dibanding penggunaan bahan kimia. Manfaat yang dapat didapatkan dari pengguna obat herbal ini diantaranya yaitu pemberian ramuan herbal ini dapat diberikan kepada ayam secara berkala. Fungsinya sebagai vitamin dan penambah gejala tahan kekebalan tubuh si ayam. Biasanya dalam proses pemberian obat herbal tersebut, peternak memberikannya dengan dicampur pada air, minum, pakan, dan juga langsung dimasukkan ke dalam mulut si ayam. Lalu, apa saja ramuan tanaman obat herbal yang dapat diberikan untuk mengobati sakit pada ayam? Berikut daftarnya. 1. Yaitu campuran kunyit, bawang putih, dan daun pepaya. Campuran antara ketiga bahan tersebut memiliki manfaat yang sangat baik bagi tubuh si ayam. Baik itu untuk menjaga kesehatan si ayam maupun menyembuhkan penyakit pada si ayam. Manfaat yang paling banyak dirasakan oleh peternak yakni memperkebal kekebalan tubuh terhadap penyakit seperti penyakit CRD, kolera, kokosidosis, radang, usus, dan lain-lain. Cara pemberiannya pun Anda dapat memberikannya dengan dicampurkan pada pakan, direbus atau ditumbuk. Tetapi Anda juga harus memperhatikan pakan yang sesuai untuk diberikan pada ayam Anda. Yang kedua, daun pepaya. Penggunaan daun pepaya untuk ayam ini ternyata dapat melindungi ayam dari penyakit malaria. Selain itu, daun pepaya juga berfungsi sebagai anti parasit cacing, menambah nafsu makan si ayam, dan meningkatkan daya tahan tubuh si ayam. Yang ketiga, lengkoas. Tanaman lengkoas atau biasa disebut dengan masyarakat sebagai tanaman empon-emponan ini juga sangat bermanfaat loh bagi ayam peliharaan Anda. Kandungan rasa pedas berfungsi menetralkan racun serta menimbulkan rasa hangat. Yang selanjutnya kencur. Tanaman kencur ini banyak mengandung minyak atsiri yang berfungsi sebagai pemberi rasa hangat, anti batuk, penambah nafsu makan, serta peredar radang tenggorokan pada si ayam. Yang selanjutnya kunyit. Tanaman kunyit ini juga mengandung zat atsiri yang bertujuan untuk melindungi organ hati, ginjal, serta sebagai antibiotik pada tubuh si ayam. Yang selanjutnya temulawak. Obat herbal temulawak juga hampir sama dengan kandungan vitamin dengan kunyit.
yakni mengandung minyak atsiri dan zat pati. Protein yang terdapat di dalamnya juga berfungsi melindungi hati, empedu, dan ginjal. Oke sahabat, sampai di sini dulu video saya. Usahakan dalam pemberian obat herbal di ayam Anda, pastikan pemberiannya sesuai dengan gejala penyakit yang ditimbulkan si ayam dan sesuai dengan takaran yang dianjurkan. Semoga video ini dapat membantu sahabat-sahabat sekalian. Apabila Anda pertanyaan seputar kesehatan ayam dan penggunaan obat herbal yang tepat, silakan teman-teman bisa japri saya. Nanti link WA-nya akan saya taruhkan di deskripsi. Oke, terima kasih yang sudah support channel saya. Salam satu hobi untuk pecinta ayam.